Nigo chigante korwa ebirengereri byabo kuba mono igoro Yamagenderero ase chibunge ekyo na litukolia rero ime yebunge ya Bobasi nigo abamenyi bebunge ibanyaka bakombere na litukolia rero kuba mono chinsemo chama masuri nabo iga chinsemo chigare atwanyaka bakorwa ebirengereri byabo kubwatakana amone gati Yamagenderero ali bakaneti korwa ase oborai bwabo kuba mono gwetera sikiganja kia NCCDF bagukwana na Getembe chingakechyo nigo banyaka bakwaneke buna nigo baburirie abarai babo kubagakira ebirasi ya sikuru elikoneke buna ebirengo by'amasomo asinze mechingo nyarabire konyara kwabire bigokina ase ebirengo bisaine roboti rurwaleganirwa no mulikito Isaiah Maobe Getembe ya CDF ebunge ya Bobasi kagendete gwita boy gusangiriria ebirengereri by'abamenyi b'ebunge ya Bobasi litukolia rero abamenyi be wodi ya Pass Central nigo banyora libaga nabo gukwanira mangana manga iyo agendete kubwata chisukuru asensemiyo di junior secondary bato class ya kama abana bari 84 class ya kama nkegwisana class ya kama gete abantu baitoka iga bange mbabwate stima transformer njitake irari kirabe mwatani sato korumoinoga iga mbakaria chande yego kwani chiskuru chetu cha centro chonsipi na berororo nana banda tukwira CDF ngambi yamuna sember mabagenda takora sensemo ya Pass boitangale boigo bamenyi bense meyo abaraboni ko banyora libagari ya kukwanira anemono mangana agenda kubwata chiskuru na boigo kuboria obokonyi ko ena nguchesa chiskuru echo unencherengi yoko abana libaga ligi ya gosoma Kiongongi primary chose for yes. What I'm requesting kindly tusaidie cho kwa watoto wa kona Wanyo mwana rendile ede certificate ya ngina de yaise. At least ne kwere lokoroka if is structure list. Mwaro ra 50,000. Mwana mwana oyo. Sasa mwana mwa 15,000. Aide All the kumanyanga next ikiatika ngaya ngoja kuruhusia wale mwana yule ile certificate kionsia tuko kwa mlima watoto wanaenda distance mrefu kuleta maji tusaidie maji hatuna maji gaukwana ase Emeroberio yo gusangirira ibirengererio omunyakirogo bw'ekiombe gya CDF ase bunge ya Bobasi na nyana boigoni gaburiri abagambi kurigereria haburikira nuna bagutuka amaremo hari aganiri kwagachwa chiabisi chiabagambi moto te bikisa location kino kosobo de mobororo twagajira abachifu abasanti manager be constituency ya Bobasi Douglas Yaraka nikono nyana boigo abeka teneni ekanyitegi chibesa baro beirgo chikokorera emirimo omwakoyo Emeno secondary school ntobaite class ya junior secondary Maje Masuri primary school ntobaite class ya junior secondary Itibonga primary school ntobaite class Nyawera primary school na ile class ya junior secondary Omobondo primary school na ile class ya junior secondary Suguta primary school na ile class ya junior secondary Suguta Girls secondary school tubwate chibesa che bus 466 I think ya chakere kwa gachu ngotere bwangoiga Orangi PH secondary tubwate chibesa cyabo bajokorera obisi Kenya primary school twabaje nyumba chinga kichicho abayiboli nigo baboli gukorenda abana babona kwene kingango bakire bari bwikene nunga kiye bari ase omutimoko omutambe sana anajibia mimba kwa hivyo tukienda manyumbani vile tuko hivi tuchunge watoto wote, tuchunge wasichana, tuchunge wafurana, wote ni watoto wetu na wote ni watoto wa maana. Inkoripotari yega taseni kia Getembe kuriga sichinse mochigale chigutoka ase wodi ya Pass boitangale bunge ya Bobasi county ya Kisii Elietariane Isaiah Maobe.